Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tajakon ma hatani debata barita las niroha dihita di bagasan partikian minggu sadarion imanata renet sian pesalmen 140 onom mamukamai sian ayat sada rodi ayat 10 songonon madidok disi. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Puji oku ma Jehovah salele ngau mangolu. Sai edde honokku do debataku saleleng adong do peau. Unang marhaposa kamu tuaka pangarajai tu anak ni jolma. Naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogoto dinai mulak ma ibana tu tanona. Diari nasasadai pesan masude aka sakap-sakap nai. Martua mama nangise nama bahen debatani si Jakob pangurupina. Mar pakirimon ibana di Jehovah debatana. Si topa langit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tuakanani rupa. Si lehon si panganon tuakana maleh. Jehovah makarhari aka natarate. Jehovah patonggor mata niaka nama pitung. Jehovah pahehe aka natuki. Jehovah makaholongi aka partigor. Jehovah mangaramoti halak naburo. Ibada margogoihon akana sopot somarama somarina. Dohot akana mabalu. Jala dipalipe yang godalan niaka parjahat. Jehovah do raja rodi saleleng lelengna. Debatami alesion marsudut-sudut do. Haleluya. Ima yanggo sahatna. Molodidok. Haleluya. Namar lapatat doi amang dohotamuinang clear. Patar. Jaladanga dong namar sibuni. Jemoledok haleluya. Di partikian ni panobaon pamujion ibadah maradopot debata namar lapatat doi sudena mamuji dohot pasangapon goar ni tuhatai clear jernih patar jala dangadong namar sibuni didok parpesalmeni di bagasa trupukon iko pujioku jala ikon edde honokku daktar sirang edde sian ibadah dang tarsirang hadirion nama muji roha pikiran nang todi nama meleho diri tu debata sian ibadah. Dua hadirionon lohot doi dihadirion ni halak na beribadah. Jai molorohita di bagasan partikianot tujoroon nama muji dohita. Jala na maredde.
di situ ni hadirion namiat di hamuna jala hudul noai kamu di joroon madopakot debata tumangihon turpuk jamitaon hamu mana mapoto nama muji do hamu manang nadang na tujaya budo rohamu alai pos do rohaku sudah hita noaeng na pungu dison kita memuji dan kita bernyanyi untuk Tuhan. Sema manang paredeyo mertua dohita halak Kristen memang di samping ni talenta ni halak Batak na luar biasa marede alai dong gabe Kristek kita justru ke Kristena taido na boy mengakomodir memperkaya menciptakan kita menjadi pribadi yang profesional untuk bernyanyi. Jadi orang Batak khususnya juga yang beragama Kristen itu adalah pribadi yang tidak pernah bisa terpisah. Sian paredeyo. Anggona jolo wala 5 dora not na boy tatusi. Jala na 5 notido di ulang-ulang. Ingot tamu do pede na jolo langgay nang da manakso langgay nang da dabu atokui nang da langgeki dabu atokui nang da langgeki ido mula hula jala ido not ni hasapi daksarupa not ni tu gitar alai dung gabe Kristek kita luar biasa mah iban netoro edde nasian edi silitonga alu siap ini mana? Halo siap. Jadi dang boy likang edesian hadiriot. Alana huboto amang dohot taminang siring do huado pi nang mate nama au hamu akapinoparhu nang borhat nama au hamak padita nami asa sonang rohakku tumopoto Tuhani ede hasolo makima jo ede hokamu di ede homai lao songonima tenang ni rohana tenang ni pikiranna bang ede hon ede nai lao songonima imana tumopoton tuhatai. Jadi nyanyian itu bagi warga Kristen itu khususnya kita HKBP memiliki nilai kultus ritus yang sangat luar biasa dalam melaku bere nga kainokon ngama motor si majujungna satabi ay sipata nga halang satabi pamangamunay madok hata-hata nede. Tapi itu adalah dibangkitkan dari semangat yang sangat luar biasa nga dihangoluho ni sia dirina jepos doro haku haduan ise hitan dison akan neng mate dipilit jama lagu bau nang game birhamu. Jadi dong dono ingon lau memperingati kematian daripada orang tuanya itu peparannya itu memilih lagu itu odo hasomalan ni inong nahinan dia mai sai solhot tu silang mi iya. Jadi perlu dok kana si songoni amang dohot tamuinang asagabe bermakna jala marlapatan hadirion ni paredeyo ni di dok perpesal meni amang dohot tamuinang di bagasa trupukon iko pujiyoku jala ikon edehonokku nagabe suku-sukun buasa iko pujion buasa ikon edehonot to debata na parjolo amang dohot tamuinang tapuji jala ta edeho debata hobar tuturpukon ala raja doibana ala hadirion ni raja namian di bagasan hati gorat doibana dang margalek gok ala debata panoppa doibana namanoppa portibion namanoppa isini portibion namanoppa hita ala debata na peduli doibana debata nasari ala debata na paluahod doibana sian aka sitaonon namasa di portibion
alani ido uben naga beta puji ibana suku-sukun na paduahon buasai ko memuji jolma nakining buasai ko puji ode bata suku-sukun na paduahon buasai kon puji otta de bata songon jolma na mangulu hita anggo di bagasan parpesal meni didok dakola jolma sebenarnya memuji de bata alai saluhutna natinopa di debata na adong di pertibion ikut memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bagaimana caranya ciptaan yang lain memuji dan memuliakan Tuhan, itu tidak urusanmu. Urusanmu pamujiommu mak. Sikok bomang dadang. Jimolo manuki disi minum. Dinum kok. Nah itu pamujiom di binotoi. Boasa songon jolma natinopa ni debata kita di portibioni ko pujiota debata alasan nana parjolo ala imagodei kita adalah gambar dan rupa Allah, duta Allah di tengah-tengah dunia ini yang harus memelihara bumi ini secara baik dan secara mutlak. Tolema hita topa majolma tumiru rupata tudus tu pangalahota asa dirajai dekkena di laut dohot pidong akan amar tonga-tonga langit baranak cuculah dan bertambah banyak penuhilah bumi dan tahlukkanlah itu amang dohot taminang holat tujol madoi di pasahat. Jadi nilai ni hadirion ni jolma secara kejiwaan, secara emosional, secara pikiran sebenarnya mutlak harus memuji dan memuliakan Allah. Alaniaha ala hobar tu padohani satabi dang didok debatai tu dorbia dang didoki atong molo sota puji do debata ahama hita amu mangalusi ya. Jadi memang jujur kita punya insting lagi di molo huber kamu rupani uli Ulindo pusiano nate pakatayon na pe tua sai hirana pitor hehe do pakilalaan dingoluni ba di semangat niba molo makatai iban itu bagian daripada rasa memuji. Jadi ala imagode do kita atong bohama kita memuji pasangapot debata. Ibadah berasal dari kata abodah yang artinya adalah sikap, tindakan, perkataan, keseharian kita. Itulah ibadah. Jadi ibadah bukan semata-mata ditinjau dari segi seremonial saja. Berdoa, bernyanyi, lalu memberikan persembahan. Alai panobaonon tu debata, parmingguon tu debata, dada hola parmingguon di partikian minggu sigadup minggui. Alai par mingguot tadi ngolutta songon halak na persea ima sikap tindakan perkataan perlakuan di dalam kehidupan keseharian kita. Jala di bagasan ni pangatusion nasi songonon ikon miad do kita di pangatusion kebersamaan. Jala di bagasan pangatusion ni kebersamaan ni adong do disi hubungan timbal balik yang saling membutuhkan, mewujudkan kebaikan bukan keburukan di tengah-tengah kehidupan dunia supaya dunia ini semakin baik, manusia hidup diberkati, jala marsonak sonang hobartu najinahani para gedda sinak kidingani jera moti hamu ma portibion innai mana nakkining asa mangulu hamu, asa tarpasu-pasu hamu, asa marsonak-sonang hamuna. Iko marminggu do hita ikon, iko martangyang do hita ikon, iko marede do hita ikon, iko pasa peliata do hita ikon. Tapi harus sejajar juga semua yang kita lakukan ini di dalam kehidupan keseharian kita. Amang dohot tamu inang boasa disuruh debata ikor ramotata portibion hobartu hadirion ni jol mana ikon mamuji mangedehon dohot pasangapot debata kita.
Dulunya dunia ini adalah begitu besar untuk memenuhi kebutuhan manusia, tapi jujur dunia ini sekarang sudah cukup kecil untuk memenuhi keserakahan manusia. Dan dunia ini akan semakin panas. Sikap dan tindakan manusia yang tidak semakin baik, percayalah, itu yang membuat dunia ini menjadi kiamat. Dalam Mulotazah Alkitab terjadi Aikna Sumar, itu semua adalah akibat dari keberadaan manusia yang tidak lagi hidup di dalam ketetapan dan ketentuan yang sudah Tuhan buat. Alani amang doho taminang molota puji goarni debata adong do perangkap laho membuktikan dohot menindaklanjuti pamujiotai. Ay pargabus do hita mang dohot taminang molota dok ta puji goarni debata marminggu hita ganupari alai ta anggap do portibion songon tong sampah. Mulai hari ini kita bertobat, jangan lagi pernah kita membuang sampah dari kendaraan kita. Kalau tak bereng dalam nadong sepanjang parapat itu, mulai siap penatapan sampai tu kota, itu semua botol aqua pinggir jalan itu. Dan itu ribuan tahun dipastikan tidak akan busuk. Ya. Jadi adong dopat dapat dong anak toresada, boido hita ruas nihuria, molodong akka peringatan hari lingkungan hidup. Olo do hita rame-rame tu jalab bitangan manuhor sadapidong dong hita palua. Asal nyata. Ya, kenapa dibeli lalu dilepaskan? Ya, habitatnya seperti itu, dia harus lepas. Itu sudah berkat yang luar biasa. Atau menanam pohon. Manang bodoh hamu tikilau tutubaan, mulai sonari pa pungu-pungu hamu majolo batu ni durian. Ale modolau hamu tutuba buat kamu makatapel muna. Kata peli hamu masa mobil munai tutup baki batu ni durian ni, itu akan tumbuh. Simpel kan? Jalan mulut tadi dan yang ngamang dohot tamu inang bodak na pinggir ni dalan ni, pas ke belau na sida tu dalan. Danga dong besi panganon na sida bagas. Enggak habis pusing dibuat nama buat. Jalasing do bodak noeng. Nggak sudah yang lang mana nan yang lang ni zolma. Sugari dok kamu di mana es krim. Bapak sudah songot zolma mana mangan langi pinggir dalan di putih. Anggo nabi no tu na jolo dang jalang bodat. Aha es krim. Ya do singgah di nadi parabatan si bagat dingi. Kebetulan ada nasi bungkus yang tersisa, saya kasih. Gitu. Bapak sudah songo jol mana mangan, jolo yang langi mana duit dahani, yang langi mana sayurda, yang langi mana ikanna. Polan naso martangiang nama mana. Jadi bingung terkadang kita Bapak Ibu. Alani amang dohot tamu inang, puasa disuruh debata, edeho kamu, puji hamu ma debata, alai pelihara hamu ma portibion. Nomor 8 doi perangkap bukti dari orang yang mempercayai Allah di dalam hidupnya ketika dia memuji, ketika dia menyanyikan kebesaran Allah. Dia harus sejajar bersikap berbuat kepada alam sekitar. Jadi taradoti ma portibion marhite carata. Dunia mang doho taminang jadi-jadian ni debatado portibion parbue ni tanganna. Jaya do di sada peparan molodang diradoti peparan nai parbue ni nabinain ni nama jumuloi nasida natorasna na berikut amang dohot taminang taradoti portibion di pamujiota dohot di namangedehon habalgau ni debata alame amang dohot taminang dohot do saluhut na di portibion di palua debata. Jalamolo taida sejarah perdalanan ni bangsoi, panggilan Abraham, kemudian janji yang diberikan Tuhan kepada Abraham, covenant, kemudian berkat yang diberikan Tuhan kepada Abraham, bless, kemudian pengutusan yang diberikan Tuhan kepada Abraham, bukan hanya kepada Abraham, tapi keterlibatan bangsa Allah yang dipilih oleh Tuhan dalam segala gerak-gerik keberadaan bangsa ini, itu semua tidak terlepas dari ekologi, itu tidak terlepas dari alam. Bukas mahosyatano hatubuami
si patudu honokku tano tuho. Jadi tanah itu adalah merupakan keberadaan daripada dunia secara utuh. Ya. Jemolona dong besuasuanan dang mungkin tano gabe pasu-pasu. Ibanna didok di hatabataki sinur na pinahan gabe mana niula. Dang didok gabe mana niula sinur mapinahan. Enggak. Yang guna julu amang dohot tamu inang memang siap pinahat dosa tabi. Dongi sia nak kabulung-bulung. Laho mabain napu. Laho mabain sibur keberadaan nyaka suasuanan. Nah padua ho namang doho tamu inang na paling menarik di bagasa turpukon ikon pujiyoku jala edehonokku debata salileng au mangolu jala salileng adong au mangolu do hamun wae mangolu berarti molo mangolu marhuah adong do hamun wae adong. Kesimpulanna hadirion ni pamujion maradopod debata sarupa do itu hadirion ni keadaan dan situasi maksud tu kau ada ketika engkau tiada engkau tidak memuji, kau bernapas buktinya kau ada, kau manusia punya napas berarti kau masih hidup dan kau masih ada. Ketika engkau ada dan kau masih bernapas, engkau harus pribadi yang sejajar dengan eksistensi pujian, nyanyian yang diharapkan oleh Tuhan. Halah memang dang mungkin marede namate. Dang mungkin marede nasumarhosa. Alai ala marhosa dohita inong. Ala adong dohita among dohoto inong di Portibion. Kita bergerak. Kita memiliki nilai yang khusus dibanding dengan ciptaan yang lain. Jadi parpesalmenol luar biasa. Salileng au marhosa inna mana. Salileng au adong di Portibion. Ikon pujiokku do debata. Jala ikon edehonokku debata. Disima hinabalgani spiritualitas na luar biasa. Kaya do hamu nang makata itu todimu. Iban edo parpesalmeni. Ale todikku. Boasa saya marhusori ho di bagasan. Boasa saya tuki ho ale todikku. Puji ma debata. Jala pasangap debata. Jadi orang yang memiliki spiritualitas yang baik adalah orang yang mampu berbicara bukan hanya kepada orang lain, bukan hanya kepada Tuhan, tapi dia mampu berbicara kepada dirinya sendiri. Orang yang mampu berbicara kepada dirinya sendiri, dia juga akan bisa berdamai dengan dirinya sendiri. Puasa saya marsakko. Ale tordikku dan noksai idiho piganai harwadiho itu dia bonomui bonom burung mate ho sedeleleng nai beho di Portibio ngalima 55 tau kanwai ngaruhet 10 tahun naik muluboy mangulu ho ngamoliate be di Tuhani. Jadi dalam keheningan persoalan kita di zaman modernisasi ini amang dohot taminang sepertinya kita tidak punya kesempatan berbicara kepada diri kita. Kita terlalu banyak berbicara dengan orang. Kita terlalu banyak mengurusi yang perlu kepada diri kita. Tapi yang perlu kepada batiniah kita, yang perlu kepada spiritualitas kita, kita lupa. Jiban nedok perpesalmeni salelik kuadong dah. Selagi kamu ada, tapuji mah, tapasangap ma debatang di perdalanan ningulut tanah tersisa. Unang gabe halak na porsea kita di pamujiot itu debata, alai di bagasan kepribadian na mendua. Di turpukot didok, unak kamu ma parngucadean tu anak ni jolma, ay molonunga mate jolmai pesan maibana, jala pesan masaluhutna. Tapuji ma debata di bagasan Hapolinon. Ala di bagasan Hapolinon nido kita memuji pasangapon guarni debata tatadda ibana debata na marsituhu na paluahon na makokop na memerdekakan na adil jalana luar biasa sangapna na manoppa langit do Portibion.
ponin mahita mamuji ibana tapuji ma debata di tonga-tonga ni pardalanan ningulutta dada holan marhite edde dada holan marhite pujian persembahan alai marhite nadohot kita bertanggung jawab dinalaho mangaredoti saluhutna kana tinokpa akka na mabaik kita lebih hidup baik sejahtera di tonga-tonga ni pardalanata di Portivion. Rap mamuji jala rap pasangap petuhat taimah hita jalalam marsiajar hita di sini. Amin.